Tout moun, bèl bonjou. Jòdi lendi 15 mé 2023. Lèson niméwo 8 la ka kontinyé, saba-la é lafen-la. É jòdi-la nou kay vwè saba é kréyasyon, wi, saba é kréyasyon. É nou ka wouvin si Éfézyen 3 vèsé 9 adan vèsyon Segond 21 la, pou rété adan lèspri an nou, i ka di nou: É pou révélé pou tout sé nonm-la ki mannyè kè sa fèt mistè-la ki kaché dèpi tout tan-la an Bondyé, sila ki kréyé tout pa Jézi Kris. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, nou ka ouvè on lèson, nou kay fèyté, nou kay pajé Bib-la, nou kay li, nou kay wouli, nou kay dékatyé, nou kay antré an pwofondè a dé ou twa pasaj pou konprann ka ki saba-la, ka i ka fè, ola i sòti, dèpi ki tan i la, ka i ka aprann nou, oben ka i vé montré nou, ka i toujou montré nou, ki wòl a'y, ki enpòtans a'y, ki travay i ka fè, anfen, ban nou tou sa i tini a sav, é kè nou konprann, é kè nou apliké, é kè nou di mèsi anpil. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Bondyé ka ban nou saba-la paskè latè an nou la, wi, la nou ka viv la, zòt sav ka i ka manké'y plis, ka i pli bizwen, ka i ka mò pou tann? An ka ba zòt li. On mésaj pou trankilizé'y ki ka vin dè kréyasyon-la. Pa plis ki sa? Ében, kouté sa. An plen mitan a sé lanné 1800 la, sé alòs, sa kè yo té ka sipozé si évolisyon-la té ka varé latè-la ki tini moun ki té tini dèkwa an kabèch a yo, nou pé di dé moun ki té tini kabèch-la ka touné toubòlman, ében, ka ki fèt dapré zòt? Ében, Bondyé voyé on mésaj èspwa kriyan. Kriyan ki vé di èkstraòdinè. Nou plonjé nou adan mésaj-la. Kon on enspèktè, nou étidyé tou sa ki adan mésaj-la ki ka twouvé adan Apokalips 14, vèsé 6 é 7. É ka nou konprann? Satan, i fè tou sa kè i té pé fè, mé i ka kontinyé, i pa arèsté. I fè tou sa kè i té pé fè pou défòmé lidé a kréyasyon-la, paskè i hay Jézi é i pa vé kè i risivrè adorasyon-la kè i mérité la, kè i an dwa atann dapré pozisyon a'y, Kréyatè an nou é Rédanmtè an nou. Mésaj a Bondyé pou sé dènyé jou-la, sé on mésaj pou tout limanité-la pou fè yo sonjé kè fo yo adoré Kris, ki sé Kréyatè-la ki kréyé syèl-la é latè-la. Baz a tout adorasyon-la ka vini difèt kè i kréyé nou. Sé pou sa kè adorasyon-la sé pou li tousèl, paskè sé i ki kréyé nou. Tout lajan-la kè nou pé tini la, nou pa ni dwa adoré'y, a pa lajan-la ki kréyé nou. Bèl fanm-la kè nou pé tini la, nou ka palé dè nonm, en. Bèl fanm-la kè nou pé tini la, nou pa ni dwa adoré'y, a pa i ki kréyé nou. Bèl moun-la kè ou ka vwè kè ou sé la, lè ou ka gadé'w douvan an glas, ou ni on bèl lenj si'w, ou pa ni dwa adoré'w, a pa vou ki kréyé'w. Sa valab pou tout biten, sa valab pou tout moun. Adorasyon-la sé pou Bondyé tousèl. Nou kay plonjé nou adan pawòl-la, nou kay li Jénèz 2, vèsé 1 a 3. Apré sa, nou ké tonbé adan Ègzòd 20, vèsé 8 a 11, é osi Détéwonòm 5, vèsé 12 a 15. Tou sa, nou ké li sa adan kad a Apokalips 14, vèsé 6 é 7. É sa pou nou sa vwè osi adan kad a komandman-la ki tini ansanm adan saba-la, kijan sa maré kréyasyon-la é rédanmsyon-la. Mi sa Jénèz 2, vèsé 1 a 3 ka di nou. Sé konsa kè yo fin fèt syèl-la é latè-la é tout lawmé a yo. Sétyèm jou-la, Bondyé arèsté travay a kréyasyon a'y, é i pozé'y dè tout mannèv a'y sétyèm jou-la. Bondyé i béni sétyèm jou-la, i fè an sòt kè sé on jou sen, paskè jou-lasa i pozé'y dè tout mannèv a'y, dè tou sa kè i té kréyé. Ègzòd 20, vèsé 8 a 11 ka di nou: Sonjé dè fè dè jou a pozé-lasa on jou sen. Pandan 6 jou, ou ké travay, ou ké fè tou sa kè ou dwètèt fè. Mé sétyèm jou-la, sé jou a pozé a Létènèl-la, Bondyé a'w. Fo pa ou fè pon travay, ni vou, ni gason a'w, ni fi a'w, ni èsklav a'w, ni bòn a'w, ni chèptèl a'w, ni moun vini la ki ka rété an kaz a'w. Vèsé 11, pou vré, an sis jou Létènèl fè syèl-la, latè-la, lanmè-la, é tou sa kè ou pé twouvé anlè a yo. É i pozé'y sétyèm jou-la. An vwala poukisa Létènèl béni jou a pozé-lasa, é i fè dè jou-lasa on jou sen. Détéwonòm 5, vèsé 12 jis vèsé 15 ka di nou: Rèspèkté jou a pozé-lasa, ka fè dè'y on jou sen kon Létènèl Bondyé a'w ba'w lòd-la. Pandan sis jou ou ké travay, ou ké fè tou sa kè ou tini a fè. Mé sétyèm jou-la sé jou a pozé a Létènèl Bondyé a'w, ou pé ké fè pon travay. Ni vou, ni gason a'w, ni tifi a'w, ni èsklav a'w, ni bòn a'w, ni bèf a'w, ni boukèt a'w, ni pon yonn adan sé bèt a'w la, ni moun vini la ki ka rété an kaz a'w, pou kè èsklav a'w é bòn a'w ka pozé yo kon vou. Vèsé 15, ou ké sonjé kè ou té èsklav an Éjip é kè Létènèl Bondyé a'w i woté'w la épi pwisans é fòs, mi pou sa kè Létènèl Bondyé a'w ba'w lòd-la dè rèspèkté jou a pozé-la. Saba-la sé on senbòl pou tout tan dè pozé an nou la kè nou tini andidan'y. Saba-la sé on sign tout èspésyal dè lwayoté an nou pou Kréyatè-la. Nou pé li sa dan Ègzòd 20, vèsé 12, i ka di nou kè: Mwen ba yo osi sé saba an mwen la pou kè sa twouvé kè sé on sign antrè mwen é yo ki ka fè kè yo ka rikonnèt kè mwen sé Létènèl ki ka konsidéré yo kon dé sen. Olyé kè sé on obligasyon légalis ki pa jis, saba-la ka révélé kè vré pozé a jistifikasyon-la pa sé travay-la ou ka twouvé'y adan li. Saba-la ka palé dè on Bondyé ki rivé fè pou nou sa kè nou pa té ké janmen rivé a fè pa nou menm. Sé Ékriti-la ka hélé nou a pozé nou adan lanmou a'y lasa é pòté pou la kè i tini pou nou chak saba. Pòté pou sé byenvéyans-la. Saba-la sé on senbòl dè pozé, é sé pa on senbòl dè travay. Sé on senbòl dè gras, é sé pa on senbòl dè légalizm. Sé on senbòl dè asirans, é sé pa on senbòl dè kondanasyon. Sé on senbòl ki ka fè nou konprann kè nou ka dépann dè li. Nou tini on dépandans parapòt a li, on dépandans pou li. Wi, é sé pa on senbòl pou fè nou konprann kè nou ka dépann dè nou menm, kè nou tini on dépandans dè nou menm, pou nou menm. Chak saba, nou adan lajwa, nou tini on santiman dè satisfaksyon adan bon kyè a'y. É nou ka louwé'y pou sali-la ki ka twouvé'y anki, anki, anki an Kris. Saba-la sé osi on maré pou tout tan ki tini antrè pèfèksyon-la ki té tini an Lédèn-la é glwa a sé nouvo syèl-la é nouvo latè-la ki ké tini la. Ézayi 65, vèsé 17, é Apokalips 21, vèsé 1 ka di nou. Annou li yo dayè. Ézayi 65, vèsé 17 ka di nou: Pou vré, an ka kréyé on nouvo syèl é on nouvo latè. Nou pé ké sonjé yo sé prèmyé biten-la ki fèt avan sa. Yo pé ké wouvin adan lèspri an nou. Apokalips 21, vèsé 1 ka di nou: Apré sa, an vwè on nouvo syèl é on nouvo latè, paskè prèmyé syèl-la é prèmyé latè-la, yo té disparèt é lanmè-la pa té la ankò. Saba-la ka fè nou sonjé sé souch an nou la, ola nou sòti. Sé on maré si fanmi o komansman an nou. Saba-la i obsèvé dèpi nanni-nannan. Sé sa ki ka alyansé nou é ki pa janmen koupé, é sa dèpi kréyasyon an nou. I ka fè nou rèsté fokalizé si vérité dè glwa-la, sa ki sé kè nou sé dé pitit a Bondyé. I ka hélé nou pou kè nou tini kontak séré séré la é toupré èvè'y. É pou fini, on kèsyon: poukisa lòd a saba-la kè nou ka twouvé adan Apokalips 14, vèsé 6 é 7, poukisa i enpòtan pou mésaj-la pou sé tan a lafen la? Konsa nou vwè adan Ègzòd 20, vèsé 8 jis vèsé 11 la. Sé on kèsyon ki pozé. Sé konsa kè nou ka fin pou lèson a jòdi-la é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil si mésaj-la, si sa ou té di nou adan saba é kréyasyon. Ou sav sa ou té ka fè, ou sé Bondyé, ou sav kè fò nou té pozé. Ni moun pa pran'y, ni moun ka travay 24 si 24, tout lanné, prèskè tout lannuit. An pé di, èskizé mwen èksprésyon-la, yo fouté pa mal dè sa kè ou ka di. É sa tris dè vwè sa, sa tris dè tann sa, paskè menm kan kò an nou ka hélé nou, kò an nou ka fè pasé on mésaj, é menm sa nou pa vé kouté'y. É lè ou vwè nou tann son-la, i ja two ta. Si Bondyé té ka manti, ében, kò an nou té kay kont sa Bondyé ka di, sa Bondyé ka fè nou konprann. An kèlkè sòt, si an pé di sa, kò an nou té montré nou kè li menm i sé on Bondyé, i pa bouzwen santé, paskè i ké rété an santé. I pa bouzwen ou ba'y pon lòd, kò mwen ké rété an lòd. Ay kwè sa. Antouka, bénédiksyon ki ka plonjé adan lòd-lasa, ki ka rèspèkté sa, ki ka antré adan saba-la, vou menm ou ka di. Si ou pa ka pran dòt chimen, ou ka pran chimen a saba-la, bénédiksyon pou ou. Mèsi anpil, Papa, kè nou konprann enpòtans a saba-la, wi, jan kè sa enpòtan saba-la. An gran fransé, an kay ba zòt on ti èksprésyon ki ka vin la, le sabbat ne s'abat pas sur nous. Le sabbat va abattre tout ce qui pourrait s'abattre sur nous. Saba-la fèt pou nonm, é a pa nonm-la ki fèt pou saba-la. É wi, Bondyé ké pwotéjé'w adan saba-la, paskè ou anvi rantré adan saba-la. Paskè on pakèt fwa, sé sa ou kè lènmi-la ka éséyé fè, di nou pa alé, rété dòmi, rété kouché la, é fè pon dòt biten, é wi. Si sé dé tap pou sa ba fè sa'w pou ay travay, ében, sé byen plis ki dé tap pou ba fè sa'w pou alé, pou antré adan saba-la. Mèsi anpil, Papa, pou jan kè ou konyé si lèspri an nou san fè nou mal. Mèsi pou lèson-la é lèson-la ki té tini adan lèson-la. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.